เชิญพบกับผู้กำกับของภาพยนตร์ Land Imagine นะครับเดี๋ยวจะมาคุยกับเรานะครับ Please welcome Chris or Siew Hua. I can call you Chris. Chris, the director of Land Imagine, will be here with us tonight to answer some of the questions that you may have. So please think of something if you want to ask Chris. Okay, let me start with the first question. I think the film came out last year, right? Last year, but it was released in Singapore also last year or earlier this year. Now, what I was thinking is that okay, last year we had a film about Singapore called Crazy Rich Asian, which about Crazy Rich Asian people in Singapore. But this film, to me, is the complete opposite of Crazy Rich Asian. It's about Singapore or Asia, or Singapore in particular, from the perspective that we rarely see. Migrant workers, poor people, the detective prowling the night, video game joint, and the places where we rarely see in Singaporean film. So maybe you can elaborate a little bit on the origin of your idea and how did the film come to be. You're right to say that most of our mainstream kind of media and the films that we export out of Singapore, they are of the nice, more sleek side of Singapore. I mean, Crazy Rich Asian being an even more extreme version of this. And in some ways, yes, I guess this film is a response to it. I mean, not directly because I didn't know how the film will turn out in Crazy Rich Asians, but for me it was very important that it's true that there's a prosperous side of Singapore that's very clean and very skyscrapers, which we purposely tried to avoid. It was also because I think for me it was very important that just as well as all these I guess nicer parts of Singapore exist, there is a machinery that runs it. Right? This machinery is a part of Singapore, an aspect of Singapore that I guess a lot of people try to shun away from or try to conceal. But I think to understand Singapore as a fuller narrative, that we need to understand everything that is at work. So that yes, this prosperous side happens, but what happened to everything else? ครับก็ผมถามว่าปีที่แล้วมันมีหนังเกี่ยวกับสิงคโปร์คือเรื่อง Crazy Rich Asian ไม่รู้มีใครได้ชมหรือเปล่านะก็เป็นเรื่องของคนรวยในสิงคโปร์เลยนะแต่ว่าในหนังเรื่องนี้ Land Imagine เป็นสิงคโปร์ในอีกแบบนึงซึ่งเราไม่ได้เห็นใน Crazy Rich Asian มันตรงกันข้ามกันเลยนะครับก็ถามคริสว่าไอเดียเขาเป็นยังไงเขาบอกว่าก็จริงคือว่าหนังเกี่ยวกับสิงคโปร์ที่ออกมานอกสิงคโปร์ที่เราได้ดูกันก็มักจะเป็นด้านที่สวยงามด้านที่มันทันสมัยของสิงคโปร์นะฮะแล้วก็หนังของเขาเรื่องนี้จริงๆเขาก็บอกว่ามันก็เป็นการคล้ายๆกับตอบโต้ Crazy Rich Asian นิดๆคือไม่ได้ตั้งใจตอบโต้เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าหนังมันจะออกมาปีเดียวกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือประมาณว่าตอบโต้ไอ้ภาพลักษณ์แบบนั้นที่เราเห็นอยู่ในหนังสิงคโปร์ตลอดเวลาคือเป็นด้านร่ำรวยด้านที่มันมีตึกละฟ้าอะไรเงี้ยซึ่งเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่โชว์ในเรื่องนี้เลยก็คือเราจะไม่เห็นด้านที่มันสวยงามมากเพราะสิ่งที่เขาต้องการแสดงให้เห็นก็อย่างที่เราเห็นแหละครับคือกลไกหรือฟันเฟืองซึ่งมันทำให้ไอ้สิ่งสวยงามเหล่านั้นมันคงอยู่ได้ก็คือคนงานหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราได้เห็นในเรื่องนี้นั่นเป็นความตั้งใจของเขานะครับมีคำถามไหมครับจากผู้ชมมีคำถามไหมฮะถ้ามีเชิญได้เลยครับก่อนอื่นก็ขอชมนะว่าหนังเรื่องนี้ทำให้เราอาจจะมองทำไมต้องมีตำรวจมาสืบแล้วก็ฆาตกรรมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนดูก็อาจจะไฟเวนะว่ามันจะลงเอยยังไงอย่างเงี้ยครับ Just commenting that you enjoy the film and especially the detective story. Yes, and that's what I'm wondering too. So you mix the film is a mixture of a lot of genre.
you have a detective story, you have a social commentary, you have a love story, you have many things. How did it come together? How did they all come together in the writing process or? In the dreaming process. A lot of this film was written when I couldn't sleep. So I'm also insomniac. So I will lie in bed and I cannot sleep, and this is when the best ideas come. But then you're like, should I get up to write? It will affect my sleeping, but maybe if I don't write it down, I'll forget. So anyway, I think in this way that I was thinking of a film that is very fluid, that's why it's a bit feeling like a dreamscape. So in this fluidity that I'm very interested in genres. I'm very interested in, and particularly I think you get a sense of the film noir in the film, which is something that I myself am a big fan of. And I was trying to think, how do I flow between these kind of genres in the film, because these days there's no clear cut what film genre is it anymore. But for me now it's very interesting to give my audience something familiar, but at the same time I can also subvert it to has a certain kind of uncanny feeling when the genres shift. ถามว่าหนังมันมีหลายส่วนผสมครับเป็นทั้งหนังตำรวจหนังสืบสวนหนังเกี่ยวกับสังคมสภาพสังคมนะฮะมีเรื่องสื่ออะไรอย่างที่เราเห็นนะครับมันผสมกันหลายอย่างคุณคริสก็บอกว่าเขาก็เป็นคนนอนไม่ค่อยหลับเหมือนตัวสองคนนะครับเหมือนตัวลกหวังนะก็คือเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็ไอเดียเวลาเขาคิดอะไรได้มันก็จะมาตอนนอนไม่หลับครับแล้วเขาก็จะกังวลว่าถ้านอนไม่หลับลุกขึ้นมาเขียนก็จะยิ่งนอนไม่หลับแต่ว่าถ้าไม่เขียนจดไว้ก็เดี๋ยวลืมอะไรเงี้ยฮะก็เป็นอาการของคนนอนไม่หลับอะไรประมาณนั้นแล้วเขาก็บอกว่าหนังเขาอยากจะให้มันมีหลายๆส่วนซึ่งมันลื่นไหลต่อเนื่องกันนะมันฟลูอิดคือมันลื่นไหลต่อเนื่องกันคือเป็นทั้งหนังฟิล์มนัวซึ่งเขาชอบหนังฟิล์มนัวก็คือเหมือนหนังสืบสวนหนังตำรวจหนังที่ตอนกลางคืนมีคนออกไปฆาตกรรมสืบหาอะไรกันอะไรเงี้ยฟิล์มนัวแบบนั้นนะแล้วก็เขาอยากจะให้ทุกอย่างมันลื่นไหลไปคือหลายๆส่วนผสมหลายๆแนวของภาพยนตร์มันต่อเนื่องอยู่ในเนื้อเดียวกันเพราะเขาบอกว่าสมัยนี้มันก็ไม่มีหนังมันก็ไม่ได้แบ่งแยกชัดเจนอีกต่อไปแล้วว่าเป็นหนังแบบไหนนะครับ Did you do a lot of research? Did you go to where the migrant workers hang out? So the writing of the whole film is maybe 4 to 6 years, depending on how you count it. But around 2 years, I spent basically going to hang out with the migrant workers. So this is almost like a weekly. Every weekend, I will go and hang out with them, because during their weekday they are working. I can't be there. So during the weekend, I will visit them, and because it's their recreation, but it's very expensive for them to go to the city center of Singapore, of Crazy Rich Asia Singapore, to party. So they end up making their little music festival that is very near their working place. So all these yes. I mean, like all through the film, there's these they take instruments and they play, and sometimes you think they are just workers, but they are multi-instrumentalists. They are super talented. Yeah, this guy plays the flute and then the violin, and yeah. So I encountered this. A lot of Singaporeans don't even know that this is happening. Because their dormitories is at this very far west end of Singapore, which nobody goes to. It's like this industrial west, which is most of what you see in the film. Yeah, which itself is reclaimed land, was made out of reclaimed land. Yeah. So I was traveling there every weekend to basically hang out with them. I mean, I wasn't even trying to write a film. I was just trying to be friends. And from there, slowly, a lot of the I guess I got their trust, and then I got their stories. ผมถามว่าเขารีเสิร์ชเยอะไหมเขาไปอยู่ในที่พวกคนงานต่างชาติในสิงคโปร์ไปแฮงเอาท์ไปเที่ยวกันหรือเปล่าเขาบอกว่าใช่นะคือโปรเซสของการทำงานเรื่องนี้มัน 4-6 ปีนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเริ่มนับตอนไหนเขาบอก
แล้วก็ส่วนใหญ่ของการรีเสิร์ชเขาคือว่าทุกวีคเอนทุกสุดสัปดาห์คุณคริสเขาก็จะไปในที่ที่คนงานต่างชาติเหล่านี้เขาอยู่กันนะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรโซนอุตสาหกรรมของสิงคโปร์ซึ่งไม่มีใครไปอยู่แล้วเพราะว่าคนงานเหล่านี้ไม่สามารถจะเข้ามาในเมืองสิงคโปร์เข้ามาตรงกลางไอ้ที่เวลาเราไปแล้วคงไปตรงกลางอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะแพงมากสำหรับพวกเขาก็จะอยู่กันตรงที่ที่เขาทำงานนั่นแหละแต่พอเสาร์อาทิตย์เขาจะเปลี่ยนมันเป็นปาร์ตี้มีมิวสิกเฟสติวัลถึงจะเป็นคนงานก่อสร้างก็เป็นดีเจเดลโซดีเจใช่ they play music and then not DJ โอเคก็คือเล่นดนตรีครับมีเล่นดนตรีกันแล้วก็เขาก็ไปอยู่กับพวกนั้นคือทุกสุดสัปดาห์ฮะอยู่เป็นทุกสุดสัปดาห์ก็ไปเป็นเวลานานมากโดยที่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้เรื่องอะไรหรือเปล่าแต่พออยู่ไปเรื่อยๆก็มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งคนพวกนั้นก็เปิดรับเขาไว้ใจเขาก็เลยสามารถได้ข้อมูลได้เรื่องราวของคนพวกนี้เอามาพูดถึงในหนังนะครับ What is the area called the western It's a place called Tuas in Singapore. Tuas, yeah. But basically, nobody goes. There's no residential, right? It's all the heavy industries, and it's built on this kind of like reclaimed land. So this film is also very much about reclaimed land. Singapore has grown 25% since we started. Right? I mean, it's just like 1/4 larger than when we started. And so this is actually when you asked about why I made this film, and this is maybe one of the reasons for me, as someone living in a country that is constantly expanding. This is a very mind-boggling for me. Like how is it that I'm living in a space that is a country that's territorially constantly expanding? And so I also purposely tried to shoot most of the locations of the land reclamation parts of Singapore. So aside from the cyber cafe, the rest of the film is almost all shot on reclaimed land. ก็คือไอ้ย่านนั้นเรียกว่าทวอสนะฮะอยู่ทางตะวันตกสิงคโปร์เป็นดินแดนที่reclaim land ก็คือเวลาถมที่ออกไปครับถมที่ออกไปเพื่อที่จะได้มีพื้นที่ที่ดินเพิ่มขึ้นเพราะสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กเป็นเกาะไม่มีพื้นที่นะการ reclaim land ก็คือถมดินออกไปเรื่อยๆเพื่อที่ว่าจะได้มีพื้นที่เอามาใช้สอยมากขึ้นเขาบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยตั้งแต่ตั้งประเทศมาเนี่ยคือพื้นที่เนี่ยขยายไปเรื่อยๆนะขยายไป 25% you said เนี่ย25% จากคือพูดง่ายคือมีดินแดนเพิ่มขึ้น 25% ด้วยการถมที่ออกไปเขารู้สึกว่าสำหรับเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากที่ประเทศหนึ่งเล็กๆเนี่ยอยู่ดีๆมันยิ่งโตขึ้นได้เรื่อยๆแล้วก็อย่างที่เราเห็นมันโตขึ้นก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะคนงานเหล่านี้ที่มาทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นด้วยนะครับมีไหมครับคำถามมีเยอะเลยโอเคข้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปคุณผู้หญิงครับภาษาไทยอังกฤษได้หมดครับเมื่อกี้จะถามว่าหนังใช้เวลาทำกี่เดือนแต่ว่าเห็นตอบไปแล้วว่า 4-6 ปีใช่ไหมแล้วก็อยากถามว่าถ่ายทำที่ไหนบ้างซึ่งคุณก็ใช่ไอ้วูดแลนด์หรือเปล่าแถววูดแลนด์ฟังเซอร์ The main location They're mostly in Singapore. in Singapore. Yeah. But we did need to shoot some locations in Malaysia because if you know, Singapore is very strict. The excess of the regulations is very strict. So there were some things, for example, the machinery. The quarry machinery, boom. Yeah, that stuff Singapore we have, but I couldn't get. So we went to Malaysia to shoot this, and they were like, "Oh yeah, sure, come." So ส่วนใหญ่สิงคโปร์แต่ว่าบางอันก็ต้องไปมาเลเซียเพราะว่าไม่มี access ไม่ได้รับอนุญาตอะไรอย่างเงี้ยครับเช่นไอเหมืองหินที่ขุดกันนะครับจะโอบารูขอเชิญครับ I know the condition of migrant worker in Singapore has been quite a big issue, either for the construction worker or for the domestic worker. So I wonder, have you ever have a chance to screen this film in Singapore, and
what is the public response to this film and the response from the government, because it depicts quite a negative part of Singapore that I think maybe the government they don't want people to know, but it is very important for people to know. So what do you think? Well, this is exactly the reason why I make the film. So that's it's really to tell their story, because this is not my story. This is nothing to do with me, as a person. But it has everything to do with me as a Singaporean, because basically this migrant, aside from 25% being larger in Singapore having reclaimed land, our current demographic is also 25% migrant at the moment, right? So it's actually a very, very big issue, as you put it, right? So when we did screen it earlier in February in Singapore, and of course I think ultimately the people who came to see the film are not the migrant workers. I mean most of them are middle class people like us, right? Yeah, and I think it has created a conversation that it's a continued conversation, because this topic is already in the view of everyone. Yeah, but I think people are very the audiences have been very they're very happy that finally this can be discussed. So as you also put it, the government probably doesn't like this discussion so much. But there was no official clampdown or anything. They haven't done these kind of medieval things that they've been doing like in the 80s. So I'm still safe, and I haven't been exiled, and I'm alive. I mean, wink wink here that like it's maybe because we also won an award, overseas, and that's how it goes. I think it becomes a lot harder to do your distribution, to do your things, if you don't first try to get some international recognition before coming back to Singapore to screen the film. Same situation with a lot of Thai independent films. ก็คือคำถามคือว่าหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนงานอะไรนะคนงานต่างด้าวนะครับได้ฉายให้ในสิงคโปร์คนเหล่านี้ได้ดูไหมแล้วก็เป็นเรื่องที่พูดง่ายๆคือหนังมันเป็นเรื่องพูดถึงด้านสิงคโปร์ที่มันเป็นด้านลบรัฐบาลเนี่ยเขาโอเคไหมก็คำตอบก็คือว่าเขาอยากทำอย่างนี้เขาอยากจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนงานต่างด้าวเพราะมันเป็นประเด็นใหญ่ในสิงคโปร์ทั้งเขาเรียกว่าอะไรเรียกคนงานที่ทำงานตามบ้านแล้วก็คนงานก่อสร้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอฉายเนี่ยมันก็อย่างที่รู้กันคือว่าคนส่วนใหญ่ที่ดูก็เป็นคนที่ไปห้างไปเดินห้างอะไรเหมือนกับในทุกที่ครับคือเขาก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนเหล่านั้นได้มาดูเยอะมากแค่ไหนนะครับส่วนเรื่องรัฐบาลทำอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าคือหนังมันก็ก่อให้เกิดการถกเถียงเรื่องนี้เพราะอย่างที่ว่ามันเป็นประเด็นใหญ่เรื่องการปฏิบัติต่อคนงานต่างชาติในสิงคโปร์นะครับก็เกิดให้การถกเถียงทำให้เกิดมีการถกเถียงกันมากมายนะครับและรัฐบาลเขาคิดว่าก็คงไม่ค่อยชอบไอ้การถกเถียงนี้หรือทำให้คนเหมือนกับว่าไปขุดเรื่องนี้ขึ้นมาให้คนพูดกันแต่ว่ารัฐบาลก็ไม่ได้ทำอะไรคือถ้าจะไม่ชอบเขาก็แค่ไม่ชอบอยู่เฉยๆไม่ได้มาแบนไม่ได้มาสั่งห้ามไม่ได้มาจัดการอะไรไม่ได้มาเตือนมาพูดอะไรนะส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะหนังมันได้รางวัลนะครับเมื่อกี้ถ้าเราเห็นก็จะเห็นว่าหนังได้รางวัลที่โลคาโน่นะครับเป็นรางวัลใหญ่นะฮะที่เทศกาลโลคาโน่ก็อาจจะมีส่วนช่วยทำให้หนังมันมีรัศมีมีอะไรอย่างเงี้ยคนจำได้คนรู้จักคนอยากดูก็รัฐบาลจะนำอะไรก็คงจะไม่ได้นะครับมีตอบไหมครับคำถามครับมีเชิญครับ I noticed that the Singapore Film Commission was credited in the production of this film. What is the relationship with the Singapore Film Commission like? The relationship. I mean, we got money from the Singapore government to make this film actually. Of course, the way I proposed this film has to be slightly different. Let's just put it that way. Yeah, but could you describe the process? I mean, I'm curious because did they look at the script and they say yes, or was it just an idea? Yes, but it was an early version of the script. Yeah. So, yeah, and then we made the film, and then we said, yeah, this is the film we have, right? And we've already sent it to the festivals, and now that's the only film we have. Like we didn't shoot whatever was that first draft. Right?
Yeah, but they didn't take back the money or anything. Thank God. But yeah, so so there is this Singapore money, as in part of it, some part of it, there was some cultural funding that we got from the MDA. คำถามก็คือว่าเงินหนังได้รับเงินสนับสนุนจากสิงคโปร์ฟิล์มคอมมิชชั่นก็คือหน่วยงานที่สปอร์ตคนทำหนังในสิงคโปร์นะสิงคโปร์เขาก็มีสตังค์ให้กับคนทำหนังแบบรุ่นใหม่หรือว่าหนังอินดี้เนี่ยคือแจกเงินให้ไปทำหนังนะครับช่วยเหลือนะครับคือเขาก็บอกว่าใช่เขาก็ได้รับสปอร์ตได้รับเงินนะครับแล้วก็โดยที่เวลาเสนอโปรเจกต์ไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้เสนอตรงๆแบบที่เราเห็นก็คือต้องอาจจะพูดง่ายคือต้องหลอกหน่อยแหละเพราะงั้นมันจะดูเป็นด้านลบไปเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เงินอะไรเงี้ยฮะก็คืออาจจะต้องมีเขาเรียกว่าเขียนให้มันไม่ได้ดูแบบชัดเจนโจงแจ้งขนาดนั้นแล้วก็พอเขาดูหนังพอทางนู้นดูหนังเสร็จแล้วก็ถ้าตามที่ผมคิดว่าคือว่าพอหนังมันเสร็จเนี่ยมันเป็นแบบนี้ซึ่งอย่างที่ว่าเมื่อกี้มีท่านหนึ่งว่าคือว่ามันก็ดูเป็นด้านลบนิดนึงเขาก็ไม่ได้เอาเงินคืนเขาก็อาจจะมีความอะไรรู้สึกอะไรเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ I think I really want to add that the MDA has been becoming more and more knowing of how the whole film thing is in Singapore and how they're very sincere in wanting to support the filmmakers. I mean, I don't get me wrong because I like these people at the MDA. Now the issue is whether someone will complain. Like is there like a minister somewhere who will, or maybe even some very conservative person on the street. They can create a problem, right? They can create a problem that NDA has to deal with, and ultimately have to deal with me or something, But if the feathers are not ruffled too far somewhere, then I think even if we understand that, I mean, there is that relationship that sometimes has tension between filmmakers and the government who gives out the grants, but then at the same time there is a dynamic that we need to constantly negotiate. Again, I think more or less it's the same situation here with Thai filmmakers who ask for government funding. But it's good to know that at least NDA they've learned that if they want to support the film community, this is what they have to deal with, right? Okay. ก็คือเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยมีความจริงใจมากแล้วก็เรียนรู้ที่จะทำงานกับคนทำหนังคือรู้ว่าอย่างไงถ้าให้เงินคนให้ซัพพอร์ตให้สตางค์คนทำหนังไปทำหนังเนี่ยเราจะไปคาดหวังว่าเขาจะไปทำอวยทุกอย่างมันไม่ได้คือคนทำหนังเขาก็อยากจะเล่าเรื่องของเขาเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีแหละเรื่องที่ว่ามันไม่ใช่ด้านบวกเสมอไปแต่ว่าโอเคเขาบอกว่าบางทีกลัวว่าถ้าปัญหามันจะเกิดจากว่าสมมติมีรัฐมนตรีมีใครสักคนหนึ่งที่เกิดไม่ชอบใจแล้วไปโวยขึ้นมาก็อาจจะมีปัญหาได้อันนั้นก็เขาก็รู้ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เขาต้องเจอแต่ว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับแต่เขาบอกว่าโดยรวมคือทางรัฐบาลสิงคโปร์ก็ช่วยเหลือดีจริงใจดีมากนะครับผมอะไรนะครับ How big is the migrant worker population in Singapore? So one out of every 4 person, is migrant. So I think we're now talking about Singapore should be around 6 something million already. Yeah. คือ1 ใน 4นะฮะ1 ใน 4เพราะฉะนั้นก็น่าจะประมาณล้านกว่าคนนะครับโอเคครับผมคิดว่าเราต้องหยุดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีรอบต่อไปนะครับThank you so much, Chris, for being with us for showing the film at the festival. Good luck with the film. ขอบคุณครับ